Ah, je démarre. Bonjour mes amis, je viens vous lire à nouveau des poésies, donc c'est Odilia, et des poèmes, ce sera des poésies de 2023. Donc je vais commencer par des poésies à partir de janvier, que j'ai écrit en janvier. Voici pour vous, donc, ces poésies. En premier, c'est une histoire d'amour que je vous raconte en poésie. C'est une rencontre que j'ai faite, et voici le premier poème, Mon légionnaire. Il me fallut peu de temps pour voir dans ton regard comme ton cœur était grand. Tes mains me semblaient de velours, même sans toucher ta peau, et rien qu'en fermant les yeux, en moi vibrait l'amour. Mon cœur ressentait tant d'émoi quand il rêvait de toi, et mes jours comme mes nuits devenaient soudain légers lorsque tu me revenais. C'est étrange ce soleil dans tes yeux, à dire vrai, n'est-ce pas merveilleux? Il émane de toi et rend les gens heureux. À la lueur de la flamme qui éclairait ton séjour, ta voix remplissait mon cœur de femme, du plus tendre des amours. Il me fallut peu de jours pour trouver ce trésor qui au fond de toi brillait. Ce si secret bel or que nul ne remarquait. Lorsque je l'ai trouvé, ce trésor incroyable, moi je l'ai bien gardé, tel un diamant, inestimable. Près de mon cœur je l'ai caché, tant il m'était précieux comme les prunelles de tes yeux. Si rare et si inoubliable que mon cœur de toi eût pu être amoureux. Peut-être l'est-il, ce cœur si malmené et ô combien fragile. Ce sera son secret. À Sylvain, le 16 janvier 2023. Je continue par le deuxième poème, La guitare, toujours de 2023. Janvier 2023. La guitare. Dans le silence, un cri, le cri d'une guitare souffre en silence. Souffre mon triste amour. Ta guitare sous tes doigts, comme un cri dans le noir, crie fort son désespoir, fort par-dessus les toits. Sous tes doigts, ta guitare soudain, comme un grand cri plein d'espoir, éclate les miroirs, explose les tristes jours et électrifie l'amour. Dans le silence, le cri d'une guitare aime en silence, aime mon tendre amour. Le 22 janvier 2023. Pour suivre, je vais vous lire Amour, de janvier aussi, 2023. Amour. Mon cœur, par manque d'amour, mon cœur se meurt de peine. Lui qui a tant erré dans de désertes voies aux issues incertaines. Lui qui a pris tant de routes sous des pluies diluviennes, qu'il ne reconnaît plus la douceur d'une voix, la beauté d'un émoi. Et mon corps s'endort seul, sans émettre aucun cri, seul au milieu d'un grand lit, où les plaisirs de chair et d'amour étaient rois, et mes combats de merveilleux ébats. Ô amour, garde en moi le doux de tes caresses. Ô amour, parfois tu me laisses, lasse de te chercher après de longues nuits, après de si longs jours. À travers mes passions au goût de faux espoirs, d'amitié amoureuse en images miroirs, je ne t'ai point trouvé, mais ne perds pas espoir. Ô amour, que sont belles ces joies, ces heures érotiques, que sont beaux ces baisers frénétiques, partagés à bouches assoiffées, ces gestes impudiques, ces longs soupirs de femme, lorsque mon cœur s'enflamme. Ô heure exquise, où tout alanguit, savoureusement soumise, ses lèvres se frôlent, ses peaux se collent, et ses parfums d'ivresse, comme une autre caresse, s'évaporent, me cajolent, jusqu'à me rendre folle. Ô nuit d'ivresse, où le bonheur explose en pétales de rose, où l'amour enfin reprend ses droits, où rien ne compte plus alors que d'être mélangé à toi, allongé sur ton corps, qu'être deux, et puis et puis un semble le plus bel accord.
Le bonheur, y croire en cet instant. Ne rien lui demander de peur qu'il ne se sauve. Goûter le goût de ses lèvres sucrées, ce nectar sur mes lèvres. Poser qui savent, elles, que l'amour est un petit malin qui attrape ses proies et puis s'enfuit parfois au tout petit matin. Oh, je te connais l'amour. Je t'ai aimé d'extase et tu seras toujours ce long frisson sublime qui fait de toi l'amour le plus beau des voyages. T'aimer encore l'amour, t'aimer encore sans jamais être sage et pouvoir encore dire « je t'aime » tout au bout du voyage. Et si quand bien même l'on te détruit au bout d'un matin blême, tu renaîtras, amour. Tu renaîtras quand même, car c'est toi que j'aime, l'amour, et t'aimerai toujours. Odilia, le 3 février 2023. Pas en janvier, excusez-moi. L'ombre. L'esprit du soir, le mystère de la nuit m'attire. Le silence, l'air vif de la nature, je respire. Le froid coupant me cisaille le corps. Mais mon abri, mon toit, m'ouvre grand les bras. Cette ombre, seule, vue ce soir au dehors, elle, a-t-elle une maison, un cœur, un chez-soi? Les oiseaux morts. Les oiseaux morts, excusez-moi. Les oiseaux morts. Les oiseaux morts, pardon. On a eu une petite coupure, excusez-moi. Donc, un petit incident, ce n'est pas grave. Les oiseaux morts. Le soir souvent, assise au coin du feu, je regarde mon beau jardin privé. Les arbres familiers y semblent tristes et fatigués. Feuilles déjà mortes en ce plein hiver figé. Mon regard fuit dans les branches, sombrement dénudées. Le soir souvent je regarde au dehors et je pense alors aux oiseaux qui y nichent. Toujours. Que sont-ils devenus par ces si mauvais jours? Mon parc me devient moins familier dans le silence de l'hiver morne et glacé. Je regarde au loin et je pense aux oiseaux morts, tombés de leur nid, soumis au vent sur ce ciel immensément gris. Je pense à leurs petits corps gelés. Quand revient le bel été, retrouvons-nous leurs fragiles carcasses dans l'herbe grasse? Lorsque nos cœurs se reprennent à courir et à rire, dites-moi, les oiseaux se cachent-ils pour mourir? Pour la Saint-Valentin 2023, j'ai écrit ce poème, Un baiser. Je rêve d'un baiser. Papillon vole, lentement s'envole. Voltiger, voltiger, je rêve d'un baiser. Je me suis éveillée dans un pré fleuri où j'étais endormie. Senteur d'été mêlée, je me suis éveillée. À mon cœur, une flèche et ce goût de bonheur qui allège mon cœur, ce parfum sur mes mèches. À mon cœur, une flèche. Non, je n'ai pas rêvé, mon cœur le sent, le sait. Un bruissement d'ailes parfait à mes oreilles chantait. Non, je n'ai pas rêvé. Ce baiser tout léger, vent d'hiver si sévère, soyez doux, soyez fiers, laissez-le s'approcher, ce baiser tout léger. Je rêve d'un baiser, papillon vole, lentement s'envole. Voltiger, voltiger, je rêve d'un baiser. 14 février 2023. La nuit. Par les fenêtres ouvertes s'engouffre la nuit. Le silence qui la suit doucement fait son lit. Seuls quelques murmures, cris, soupirs, l'on perçoit. Une simple et chaude flamme respire douceur et joie. Le mystère de la vie, cette nuit de cœur a réuni. Le 16 février 2023. Je boirai toutes tes larmes. Il y a un nouveau soleil qui brille dans mon ciel. Une douce chaleur qui réchauffe mon cœur. Il y a ton regard, noir de jet, sorti d'où je ne sais. Une lumière dans ma nuit, doucement m'accueillit, a fait de mes matins moroses un jardin parsemé de roses, où chacun de tes sourires se pose. Je boirai toutes tes larmes, je les garderai, ces belles âmes, en moi tel un secret.
Ton cœur plein de douleur, moi je l'ai vu pleurer, je l'ai vu briser, je l'ai vu blessé. Et tout au fond de mon cœur, je sais que cet amour qui t'a été volé, tu ne l'oublieras jamais. Lever les yeux sur toi m'a amené la lumière, sur ce chemin de pierre. Cette lumière éclaire chacun de mes pas. Ta peine toujours sera la mienne. Quoi qu'il advienne, les blessures, les chagrins sur ta route, malgré toutes tes déroutes, il y aura près de toi mon soleil. Pour pour balayer les jours sans fin qui sont les tiens. Sur le bleu du ciel ce matin, je grave ton sourire, je grave ta voix, ton regard doux posé sur moi. Il y a eu une petite pause, je continue le poème. Ton regard doux posé sur moi comme un cadeau du ciel. Il y a ta pudeur, la marque de ton cœur. Ce cœur étincelant, si brillant, qu'il fait pâlir des éclats de diamants. Tes larmes me désarment, moi qui ne suis que femme. Voir un homme pleurer, je ne peux l'oublier. Oserais-je un jour te dire je t'aime, à toi qui es devenu un de mes plus beaux poèmes. Odilia, le 21 février 2023. En cette période très difficile, qui avait déjà démarré d'ailleurs en 2023 par rapport aux guerres qui continuent dans le monde, et qui continueront malheureusement, on a l'impression toujours, pour des histoires de pouvoir, d'argent, j'ai dédié un poème que j'ai écrit donc en mars 2023. Mort à la guerre. Je me souviens des gueules cassées de la guerre dite la première d'Eder, la der d'Eder. Dans cette patrie où je suis née, des images, des témoignages, des chansons, des poèmes d'Apollinaire, des peace and love écrits sur les murs de pierre. Je vous reprends le poème Mort à la guerre. J'ai eu un petit inconvénient parce que j'ai un petit chat qui s'appelle Fripouille et qui est venu faire des petites bêtises. Voilà. Mort à la guerre. Je me souviens des gueules cassées de la guerre dite la der d'Eder. Dans cette patrie où je suis née, des images, des témoignages, des chansons, des poèmes d'Apollinaire, des peace and love écrits sur les murs de pierre. J'entends le chant de l'alouette à l'aube. Je sens l'air déjà si doux du printemps. Il fait si bon de vivre l'essentiel. Entendre les enfants et leurs rires qui s'envolent. Écouter les vieux et leurs histoires, eux qui sont notre mémoire. Et les femmes si belles au grand sourire, qu'il reste tant à chérir. Mais le chant de l'alouette perché sur l'arbre mort s'est éloigné, couvert par le vacarme des blindés, la mitraille, le bruit de la ferraille, les bataillons d'acier, le sifflement des balles, les feux incandescents du ciel. Ils ont réouvert le bal. Tout à côté, comme au temps des pleurs du passé, en plein combat, un corps dans l'eau stagnante semble flotter. Un corps dans l'eau regarde le ciel d'un bleu si bleu qu'on croirait éternel. Sur son visage manque la trace d'un sourire. À côté de lui, une de ses ailes brisées gît. Son sang coule, il se vide, rivière pourpre, il va mourir, il le sait. Il a choisi, me dit-on, il a choisi de se battre donc de mourir. Il est le courage, si épris d'honneur et plein d'abnégation. Je connais toutes ces raisons. Il est légionnaire ou soldat, et son sang se répand sur cette terre où il n'est même pas né. Je voudrais lui dire pour sa dernière seconde, comme est doux le son du ruisseau, que l'amour vaut le coup plus que tout, que la guerre est enfer sur cette belle terre, mais il le sait. Et je me tais. Je sais qu'il y a chez cet être engagé un mystère bien caché. Tomber au combat n'est pas mince affaire. Choisir de mourir ainsi est autre chose pour lui qu'une victoire. Et ceux qui se foutent de sa vie, ces gens de pouvoir sur lesquels je vomis ici, du haut de leur nid d'aigle pareil à des hyènes, rient. Oui, il rit.
alors que ce combattant de courage s'engage pour offrir sa vie. De chaque côté que tu sois, tu tombes quand tu es soldat. Oh, que la colombe blanche, tachée du sang des innocents, se réveille de son long sommeil de 6000 ans. Toujours des guerres sur cette belle terre. Je ne suis pas une va-t-en-guerre, bien au contraire. Je sais que du haut du ciel, elle, la colombe, veille et ouvrira ses puissantes ailes. Oh, que la vie serait belle sur ce paradis bleu, si certains êtres n'y voulaient faire régner leur enfer. Mais cela jamais ne meurt au champ d'honneur, l'horreur étant leur seule croyance et valeur sur cette noble terre. L'alouette chante à nouveau sur la branche. Elle chante pour ce combattant. Ses compagnons l'accompagnent de leurs pas lents et avec les honneurs jusqu'à sa dernière demeure. Odilia, le 2 mars 2023. Et effectivement, je parlais de la guerre en Ukraine. Donc je poursuis le poème de 2023 avec Extase. Je veux qu'à mon corps, à tes yeux dévoilés, tu rêves nuit et de jour, jusqu'à être épuisé à lui faire l'amour. Je parsème comme des brins de blé, par un beau ciel d'été, sur ton torse rien qu'à moi dévoilé, ma chevelure dorée. Je caresse ta peau avec délicatesse, de mon désir ardent, toujours restant maîtresse. Je sens montir en nous le plaisir partagé et ses flux aux notes si magiques, nous transportant au pied de falaises orgasmiques. Puis au sommet du plaisir, à cet instant où l'amour engourdit nos corps et nos esprits en une brume langoureuse, pendant que ton corps s'endort, je contemple ton sommeil. À ce moment si fort où nos corps se séparent, tout en restant liés. Il n'y a rien de pareil, il n'y a rien de plus fort qui m'émerveille. Je veille sur ton corps nu comme à son origine, offert ce soir de lune, feignant la retenue, mon corps vibrant encore, et le cœur illuminé d'une flamme féline. Ce soir-là, souviens-toi de ce moment d'extase. Oh, que mes seins la chair d'ivoire, que mes hanches bien rondes, que mon nombril en fleurs, que ma toison dorée, au gai frémissement, réclame l'ardeur de tes baisers encore longtemps. Ton corps s'endort alors, encore bercé par la houle qui balance mes hanches, bercé sur la plage, qui est mon corps, faite d'or fin et de coquillages d'or. Le 6 mars 2023. À toi. Seul ton regard me pénètre le cœur. Seule ta voix m'habite, chaque seconde. Seul dans ce grand monde j'ai trouvé un trésor, et à toi seul je veux dire. Dès que tu disparais s'installe dans mon cœur un drôle de sentiment. Un manque, le manque de toi. Et me vient la peur de voir ton cœur m'oublier à jamais. À toi seul je pense. Tu es si loin de moi. Et en moi cette douleur sourde et immense de ne pouvoir t'aimer réellement, même dans le silence de nos corps. De même aimeras-tu encore? Ce jour de mars, au réveil, tu n'es pas là, Odilia. Paradis perdu. Il y a des moments dans la vie que l'on voudrait vivre enfin, comme l'air que l'on respire, avoir une chaleur toujours auprès de soi, un peu comme un enfant s'endort, plein de l'amour de ceux qui le chérissent, toujours à ses côtés, confiant et rassuré de les retrouver au petit jour, toujours. Je vous embrasse, mes amis, avec infinie tendresse. C'était le paradis perdu de l'enfance. Je continue par le poème qui s'appelle La solitude. Nuit de solitude. Je marche dans les rues, les bras ballants et le cœur nu. Personne ne me remarque. Les amoureux s'en vont par deux, main dans la main sur leur chemin, insouciants et heureux. Je marche seul, le cœur serré. Marcher, marcher, et surtout ne pas penser à lui dans ce silence, laisser aller mes rêves en gris, bientôt la nuit.
La lune s'est levée, mes pensées par des rayons argentés se font guider, défroissant mes rêves fatigués. À cet instant, une ombre m'apparaît. Je cours vers elle. Je cours, me mettant à espérer, croyant dans ma pauvre tête embrumée le reconnaître. Et mon cœur nu et gelé alors, à son cœur tant aimé, espère encore se réchauffer. Mais l'ombre furtivement disparaît, la lune me regarde désemparée. Je suis seule, perdue, par la nuit noire et bleutée, et son image m'obsède. Ne pas penser, surtout, ne pas penser. Et lorsque toutes les ombres se seront évaporées, à l'aurore seulement, à l'aurore, je rentrerai. Amants, allez vous aimer dans vos alcôves, allez vous aimer cachez-vous. Mon cœur est nu et si triste et désolé. Odilia, le 22 mars 2023. Après l'amour. Après l'amour, je regarde ta bouche cheveloure, tes paupières closes, ton visage tant aimé, ce visage aux traits si familiers, qui me cache tant de secrets. Faut-il que tu me manques pour que je reste là seule à te regarder? Faut-il que la nuit s'éternise pour qu'elle me devienne un peu moins grise? Après l'amour, toi tu dors, le corps apaisé, et je reste longtemps encore, seule, à te regarder. Et le froid s'installe, mon amour, dans mon corps, si lourd. Faut-il que je t'aime pour que je te cherche des heures, derrière ce rideau de fer? Faut-il que je t'espère? Après l'amour, je me prends à rêver, en te voyant me regarder, en voyant dans tes yeux de jet une douce clarté. Ton cœur à moi se révèle, je lis sur ton visage ce qui me lie à toi. Cette unique envie d'être toujours auprès de toi. Faut-il que je crie du fond de ma nuit, là où moi je suis, pour que tu me rejoignes au-delà de nos rêves, dans notre bulle de vie? Faut-il que je t'aime pour supporter cette absence, dès que l'aube apparaît, toute verte par la fenêtre ouverte? Me reste alors la musique de nos soupirs, de la nuit, et ton corps disparaît sans faire de bruit, jamais. Ce froid qui m'envahit sans tes lèvres, sans ton odeur, sans tes bras pour me serrer, sans ce sourire. Faut-il que je t'aime pour résister au froid de ta dure absence? En ton amour, je crois, alors, mon cœur, aussitôt en moi, il fait moins froid. Le 15 avril 2023. Moi, je continue donc cette poésie de 2023. Je vous remercie de m'écouter, d'être venu sur ma chaîne. Je n'attendais personne. Un nouveau poème. Je me souviens de ce jour où je n'attendais personne. Mon cœur s'en allait seul sur les chemins d'automne. Oh, que la vie parfois me semblait monotone. Elle était gaie, elle était triste, s'y alternaient des jours pleins au soleil et de longs jours de pluie. C'était ma vie. Traînant mon lot de meurtrissures, aux yeux du monde et d'humeur vagabonde, je cachais la moindre de mes blessures. À ces amours perdus dont j'oubliais les noms, je ne m'y approchais plus. Les étoiles scintillaient faiblement dans mes yeux, pourtant superbes étaient-elles, mystérieuses dans leur ciel suspendu. Toujours elles me souriaient, mais lentement, d'elles je m'éloignais, car au fond de mon cœur mourait cette unique étincelle qui me faisait trouver la vie belle. Je n'attendais personne lorsque je te découvris. Ta voix vibra en mon corps, je ne te connaissais pas encore. Mon esprit s'élevait à nouveau, si haut, si haut. Une douce musique envahissait l'espace et dans mon cœur prenait toute la place. Je chantais à toute heure du jour. De nouvelles flammes venaient réchauffer ma pauvre âme. Florissait en moi pour toujours un tout nouvel amour. Quand je plongeais dans ton regard de jet, une chaude lumière s'empara de mon âme. Moi que ni personne, ni rien dans cette vie ne désarme. Quel est donc ce grand mystère qui me fit avoir la vision de toi tout entière, rien qu'au son de ta douce voix, et qui, lorsque je te vis la première fois, me fit sentir quitter la terre?
Depuis toi, il me semble toucher de doigts si près ce que pourrait être le bonheur. Je n'en ai plus peur. Moi qui n'y croyais plus. Quel beau mystère que l'amour. Ce sentiment magique et cette attirance magnétique. Même si l'on dit que rien ne dure toujours, moi je sais que je suis liée à toi, ici-bas et surtout bien au-delà. Il y a toi et moi, deux âmes retrouvées, mon amour, Odilia, le 8 mai 2023. Le doux pays de ton sourire. Quand l'amour que nous vivons nous donne des ailes, plus rien ne nous terrasse. Même le temps qui passe, jamais ne nous lasse, plus rien ne nous tracasse. Je ne vois que par toi, tu ne vois que par moi. Tes yeux sont la porte du bonheur. Nos deux cœurs s'en vont, où plus rien ne compte que la douce musique de leurs battements vibrants, jouant au gré du vent, et l'ivresse de nos caresses renouvelées sans cesse, que le doux fracas juvénile de nos éclats de rire, devant le temps devenu si fragile, que nos rires éclatants dans le ciel de nos enfances retrouvées, nos sourires, partagés à s'aimer, à n'en plus finir, jamais. Et là, je pourrais même y vivre sans y mourir, et même y mourir. Pardon. Et là, je pourrais même y vivre et même y mourir. Au doux pays de ton sourire, car je suis enfin chez moi, auprès de toi. Le 23 mai 2023. Auprès de ton âme. Je me suis assise. Je l'ai senti vibrer. Je me suis réchauffée doucement à sa flamme. J'ai posé mon cœur sur ton cœur. Je l'ai écouté battre. J'ai senti son amour. Il illumine désormais mes jours, me fait entrevoir ce qu'est l'éternité. Cette magie d'aimer au-delà du temps et de l'espace. Avec toi, mon amour, toujours le temps s'efface. Je me suis un jour assise auprès de ton âme. Et nos âmes se sont mêlées, je l'espère, à jamais. Le 1er juillet 2023. Le doux murmure de nos silences. Lorsque tu t'ouvres à moi, tout vibre soudain si fort. Et je pénètre en toi, dans ton cœur, ce trésor. Plus rien ne compte, alors. Quand ton sourire fragile éclaire ton visage, il me rend plus docile et m'invite au voyage. Nous deux unis par nos silences, ce doux murmure qui nous balance en toute complicité, au goût si sucré d'éternité. Lorsque s'écoulent ces heures simplement à nous regarder, sans un seul mot dire, mais à laisser parler nos cœurs au jardin de nos sourires, l'amour s'invite. Il s'en vient en mille éclats de vie, en mille éclats de rire, pour ne plus repartir. Et mon cœur léger respire au vent de tes soupirs, toi mon incroyable désir. Je voudrais simplement vivre à l'ombre de ce sourire, gardienne de ton sommeil, empêcheuse du pire. Je suis celle qui sait et qui saura t'aimer du plus doux, du plus fou, du plus vrai des amours. Je ressens tout de toi lorsque tu t'ouvres à moi, mon amour. Le 20 juillet 2023. Tes yeux verts comme le vert de la mer. Je suis ton italienne, aux yeux verts comme la mer. Tu viens chaque soir plonger ton regard au fond de mon regard. Et ta voix emplit mon âme d'un infini sentiment d'amour, comme je voudrais que cela dure toujours. Ces mots touchés de velours, t'entendre me les dire, les répéter au creux de chaque fin du jour. Mon italienne aux yeux verts, verts comme le vert de la mer. Voir tes yeux devenir lumière quand ils s'enfoncent au plus profond des miens. Rien qu'à nous regarder, c'est l'amour que nous faisons. Mon amour, chaque nuit de chaque jour. Alors après ces mots qui mettent mon cœur à l'envers, le vert de la mer prend vie. Mes vagues se font câlines, recouvrent nos corps d'une écume féline. En va et vient, on est si bien. Douce est notre couverture d'hermine. Et le sable fin, émouvant,
s'accroche à mes cheveux mouvants. À l'eau salée se mêlant, il s'éparpille sur toi par le vent agité. De toute ta ferveur, tu aimes les sentir. Et les ressentir encore, te recouvrir le corps, dansant, vivant, vibrant sur ta peau de diamant. Ta peau collée contre ma peau. Je suis ton italienne aux yeux verts, verts comme le vert de la mer. Tes paroles s'envolent au vent et s'échappent au temps, elles échappent au temps. Chaque nuit où je reviens, dans mes yeux verts, tu es si bien, ton cœur près du mien. Nous avons dans ce voyage l'amour pour seul bagage. Ce vert de mes yeux clairs, pour toi, mon amour, sera toujours éternel. C'est toujours là, dans cette douce mer, que nous nous retrouverons. Le 30 août 2023. Je continue avec le dernier poème, en fait, le dernier poème de cette série que je vous lis ce soir avec tout mon amour. Vivre l'amour. Il me fait être gai, il me fait être triste, passer par des heures magiques, instantanées à la couleur d'un amour parfait, puis sombrer soudain dans des doutes, d'où l'on ressort cassé, jusqu'à ne plus savoir même qui l'on est. Perdre son autre en une minute de colère, où la raison bascule alors que tout était certain, vrai, presque parfait. Non, jamais n'avoir de certitude. Rester sur mes gardes, rester sur ses gardes. Moi qui ne veux que l'harmonie de nos cœurs, j'ai su que je pouvais tomber dans un abîme sans toi. Abîme habité de drôles d'entités, prête à me sacrifier pour te garder vivant. Aimer est si doux, mais reste une folie certaine. S'engager à aimer est un défi à l'impossible. J'ai cru avoir ton cœur. Il ne m'appartient pas. Demain, je sais qu'il peut ne plus être à se battre pour me garder. Je le sais. Mais pour t'aimer encore, je lance à nouveau les billes. Mon cœur est à toi, je ne le reprends pas. J'oublie les mots qui frappent, dévastent, fracassent la tendresse. Je prolonge le temps, ce temps fragile qu'il me reste à t'aimer encore plus fort, plus follement pour ne rien regretter. Le jour du grand voyage, car je t'aime bien au-delà du temps et que je m'en fous d'être sage. Le 6 septembre 2023, je vais arrêter là, mes amis, et reprendrai une autre série dès que je le peux. Je vous embrasse très fort et merci beaucoup pour votre écoute. Odilia.